Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ June ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 27 te leh 29 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve laꞈ naw choꞈ kaˬ lo htawˇ nyi leh, ngaˬ ve laꞈ taw k'aw htaꞈ nyi-oˆ. Nawˬ ve laꞈ sheh chi leh ngaˬ ve nyi kuˇ hpawˇ htaꞈ juˆ keu nyi-oˆ. Maˇ yonˍ ve taˇ cawˬ piˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ ve pa taw yonˍ ve law le. Ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ htawˇ yonˍ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ ve maˇ yonˍ hpuˇ htaˇ hehꞈ yonˍ ve chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ te yaꞈ ve a kaꞈ, ngaˬ yaꞈ ve law tehꞈ maˇ shiˍ ve chaw, chi hk'e ve chaw htaꞈ chaw luˬ kuiˇ, chaw luˬ paˍ, chaw luˬ ma tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve, chi pa taw yaꞈ kuiˬ shiˍ ve pa taw, oˇ maˇ cawˇ law k'oˆ leh k'awꞈ gu te ve, yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ leh k'awꞈ gu ve chaw htaꞈ chaw cheuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o hk'aw leh, shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ ve chaw htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ hpu shi caˇ leh taˇ kaˍ te puiˉ ve htaꞈ pa taw, hpu tanˇ g'a keu ve yoˬ. Taˇ kaˍ shaˍ te a k'o, shaˍ hpu tanˇ g'a keu maˇ la ve, keu keu leh maˇ jaˇ laˇ ve, 10 pun teˇ pun hpu tanˇ keu maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ chi teˇ ca hpu hk'aˬ hk'e te ca ve leh chi ma ma k'aꞈ keu g'a ve law, cawˬ jaˇ law, ca chiˇ yehˇ a, ca ngaˬ yehˇ a, hpu tanˇ keu g'a jaˇ law k'oˆ ve, k'oˆ daꞈ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, maˇ keu haˉ-oˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, chi ma ehˉ chi ma ehˉ k'awꞈ taˍ keu laˬ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te chi ma ehˉ chi ma ehˉ k'awꞈ taˍ keu ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ pawˆ awˬ hk'aˇ maˇ taˆ-oˬ. Chaw te k'o chaw hk'aˇ, oˇ te k'o oˇ hk'aˇ hpehꞈ ve tiˉ maˇ heˆ. Shu k'awꞈ yuˬ g'a leh htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ geh ve yoˬ. G'a dawˇ haˍ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw gaˬ teˇ pawˆ htawnˍ hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ e-oˬ, chi teˇ ceuˬ taˇ te loˬ, cawˬ ve ceh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh yehˇ k'ai yoˬ k'oˆ kaꞈ, maˇ heˆ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ-e ceh hk'a hpehꞈ te aˉ shaˍ. Chi teˇ pawˆ te aˉ k'oˆ lehˬ maˇ te-oˬ k'oˆ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ-e leh taˇ kaˍ ca k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'awꞈ la-oˬ ceˇ. Shu tiˇ pehˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh hpu shi g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, maˇ yaꞈ taw tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ yaꞈ taw k'o lehˬ, nawˬ lehˬ shonˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ca g'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ nawˬ maˇ g'a yeˇ leh suh k'oˆ kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ law. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi shaꞈ teꞈ maˇ te k'o maˇ cawˇ law mehˍ, maˇ daꞈ law mehˍ. Ngaˬ awˬ to lehˬ hk'a dehꞈ jawˬ leh hk'a dehꞈ hpuˇ aˉ-oˬ ve pa taw, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Shu k'oˆ maˍ htaˇ k'o k'o yawˇ maˇ yonˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ htaˇ yonˍ htaˇ awˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, mawˇ jeˬ kaꞈ sho ve chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to maˇ hpuˇ sheˍ kaꞈ, awˬ to maˇ mawˬ jaw-a kaꞈ, g'aˇ yonˍ tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Htoˉmaꞈ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ ve mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh yawˇ ve laꞈ sheh maˇ g'a htawˇ-a ve ceh ceh, Yeˍsuˆ teꞈ la-oˬ ve k'o chi yawˇ maˇ yonˍ tehꞈ awˬ nu ve awˬ lawn awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ jaw ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ kuiˬ lo gaˬ la leh, yawˇ ve laꞈ taw k'aw htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh yuˬ leh ngaˬ chaw ngaˬ ve nyi kuˇ geh jawˇ kuiˬ lo htawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ to puiˉ jawˬ htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ maˍ piˇ-a htaˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ htaˇ yonˍ ve taˇ te piˇ. Maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ yonˍ k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ mawˬ laˇ htaˇ yawˇ teꞈ laˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ leh yonˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ, shehˍ nyi gaˬ k'o teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpuˇ jaw jaw-e kaꞈ, yonˍ ve pa taw awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ to hpuˇ htaˇ jawˬ htaˇ yonˍ ve k'o awˬ hk'aw leh, g'a naˬ jaˇ-oˬ, g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ-oˬ, g'a haˍ g'awˇ jaˇ-oˬ, oˇ hk'e htaˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw shu hpehꞈ ve aꞈ nyi leh, a shu yawˇ geh lo maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ lehˬ paw sha tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ lehˬ paw sha htaˇ hehꞈ, ngaˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve k'oˆ ve chi mawˇ jeˬ hk'oˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ma, ka naˉ 13 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ ve miˬguiˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ shaw hpoˆ tuˬ awˬ pon uiˍ jaˇ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te teh leh shaw hpoˆ taˍ leh, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve co ha k'oˆ leh, yawˇ ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ-oˆ, dawˬ chehˇ-oˆ, yehˇ chehˇ-oˆ tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ ve k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ a ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ law. Htawnˍ ma ve awˬ hk'oˆ cawˬ le, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a ve awˬ hk'oˆ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh nawˬ ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Nawˬ a shaꞈ maˇ teꞈ k'o hk'aˬ maˇ cawˬ k'a cawˬ a teˇ yoˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ shu awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ maˬ chaw, a shu ve awˬ bon le. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve leh to nuˇ to shaˆ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, oˇ ngaˬ zuhꞈ nawˇ law law ngaˬ maˇ suh shiˍ law, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui naˍ la gawˬ la htaˇ, oˇ maˇ naˍ maˇ gawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon law tehꞈ naˍ la gawˬ la htaˇ, suh te htaˇ shiˍ ve aꞈ kehˉ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chi teˇ caꞈ naꞈ k'o, paw sha leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'o, haˍ g'awˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍhteˇloˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ tiˉ k'o, Shaˍhteˇloˉ teˇ g'aˇ awˬ pon k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ veuꞈ veuꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ ve hpui lawˇ k'oˆ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te hpoˆ taˍ leh caˇ kaꞈ maˇ peuˬ, veuꞈ kaꞈ maˇ peuˬ. Ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chi miˬguiˬ ve awˬ hkui awˬ cheh hk'a biˇ yawˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ bon maˇ te, bon maˇ ca. Awˬ lawn k'o, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve chaw k'oˆ chaw G'uiˬsha maˇ ca law. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ htaꞈ paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, paw sha jaˇ k'o nawˬ aꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. K'o Shaˍhteˇloˉ chi kaꞈ paw sha jaˇ-oˬ pa taw G'uiˬsha aꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha aꞈ maˇ loˍ pa taw G'uiˬsha maˇ ca, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ yaˇ k'oˆ ve chaw Laˍzaˍruˆ awˬ G'uiˬsha aꞈ loˍ ve, caˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Shaˍhteˇloˉ ve yehˬ paˇ lo taˆ teh piˇ ve yawˇ g'a hkanˍ ve, caˇ ceˇ dawˬ ceˇ g'awˇ baˬ laˇ ve htaꞈ hpuiˇ geh teˇ geh g'a ga veh caˇ ve, oˇ hk'e ceh g'a caˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ca leh a shaꞈ teꞈ ve. Ca taw chi teˇ caꞈ naꞈ paw sha jaˇ ve chaw G'uiˬsha maˇ ca ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ haˍ g'awˇ k'ai ve htawˇ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'a leh haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ca ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Laˍzaˍruˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi teˇ caꞈ naꞈ biˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ taˇ tcuhˉ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve shiˍ ve yoˬ. Shaˍhteˇloˉ hk'a shuˍ shuˍ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ peh k'ai peuˬ a leh ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ kaˬ lo maˇ gaˬ la tuˬ a ciˉ ca k'oˆ piˇ tcuh k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ ciˉ ca k'awꞈ maˍ piˇ tcuh k'oˆ leh lawˬ kaꞈ, a hkaw-anˬ maˇ piˇ-oˬ le. Oˇ paˇ awˬ gaˬ k'o dawˇ mawˬ kaꞈ shiˍ-oˬ kaꞈ gu maˇ g'a-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ leh Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yawˇ ve htaꞈ na piˇ-oˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ awˬ to hpuˇ htaˇ nawˬ hui jawˬ htaˇ yonˍ-a k'oˆ ve k'o, hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Shaˍhteˇloˉ hk'a shuˍ shuˍ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, bon naˉ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ, k'awꞈ gu tuˬ maˇ cawˬ. Ca taw gu maˇ g'a-oˬ ve pa taw maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, chi hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpuˇ htaˇ jawˬ ve maˇ heˆ leh, maˇ hpuˇ sheˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'a leh, miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ biˇ-a k'o biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ dawˇ ve kaꞈ, maˇ heˆ lawˬ tehꞈ shiˍ leh biˇ tuˬ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 13 te leh, 18 te leh 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ geh lo, yawˇ aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ ve, yaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ te biˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ha lehˬ ve maˇ biˇ-a paˇ sheˍ. Ha lehˬ ve biˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a k'oˆ maˍ piˇ ve, Oˇ, ngaˬ te ponˬ ve vaˬ k'oˆ ve, hk'e kaꞈ maˇ ha lehˬ-a paˇ sheˍ. Eˇ k'o nawˬ biˇ la gaˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi hk'a peu-eˬ hawˉ baꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ. Peuˬ k'o nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, K'o, choˬ kaˬ lo yawˇ g'a te tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ shu htaꞈ g'a piˇ k'ai tuˬ ve, chi ve teˇ hk'ehꞈ yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve, chi teˇ hk'ehꞈ kaꞈ yawˇ te maˇ g'a le. Chi ve teˇ hk'ehꞈ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ paw sha ve hk'a peu-eˬ chi haˍ ve chaw htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma k'oˆ ve le. Yawˇ k'oˆ hkawˇ na, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ chehˇ, yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ, yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'o, chi yawˇ awˬ hk'aw lo ceh ceh ha lehˬ, chi hk'e ngaˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ-oꞈ, ngaˬ te ve hk'e g'aꞈ te k'oˆ ve chi awˬ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ g'a te tuˬ ve, chi ve kaꞈ yawˇ k'ai maˇ gaˬ. Haˍ ve teˇ hpaˍ, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ yawˇ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ piˇ g'a peuˬ leh, yawˇ awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hk'aˇ suh teˇ nyi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh a shaꞈ teꞈ g'a. Oˇ hk'e te g'a tuˬ awˬ hk'aw, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ leh laꞈ ka g'a taˆ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve, a shu yawˇ awˬ to g'a suh baˬ taˉ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ, Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ hk'e le. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve oˇ hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law. Oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ a ve ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ biˇ a ve ha lehˬ tuˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon a htoꞈ ma te le. Mawˇ jeˬ loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ. Peuˬ k'o, nawˬ awˬ to teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ. Oˇ hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon biˇ jaˇ ve maˇ jaˇ ve cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maˇ te ve pa taw nawˬ gaˬ htaˇ k'o htuˇ te cawˇ law tehꞈ taˇ dawˇ. Ngaˬ a hk'ai jaw ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Peˍtruˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh bon maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ taˆ e leh, tuˉ tanˇ kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ piˇ a. Haˉ pui shiˍ g'awˆ g'a ve hk'e, teˇ g'aˇ teˇ shiˍ g'awˆ tehꞈ lawˬ k'aˉ k'o haˉ pui shiˍ g'awˆ taˆ e ve. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, haˉ pui shiˍ uiˍ ve daꞈ ve g'awˆ taˆ e htawˇ, Peˍtruˆ awˬ hk'aw haˉ pui shiˍ ehˉ chi g'ehˇ teˇ shiˍ ceh g'awˆ taˆ e leh, nuˇ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ htaˇ, mui a ve teˇ yanˇ, Yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ hui g'awˆ a ve haˉ pui shiˍ chi hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ caˇ lo mehˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, uiˍ ve g'awˆ taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ kaꞈ, awˬ shiˍ chi hk'e yuˬ taˆ e ve Peˍtruˆ chi a, caˇ maˇ bvuhˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw a poˍ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve aˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh hk'a biˇ te k'oˆ a kaꞈ ba-o leh, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te a k'o, nawˬ awˬ bon g'a htaˇ gaˬ k'o kaꞈ chi maˇ heˆ g'a k'o, k'awꞈ dawˇ nawˇ kaꞈ a hk'e le yoˬ naˉ. Chi pa taw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ to hpuˇ htaˇ jawˬ ve mehˆ leh maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ, maˇ hpuˇ sheˍ kaꞈ, hk'a dehꞈ shiˍ leh na yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ a kaꞈ, ha lehˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˇ 4 hk'aw lo k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ chehˇ ve le. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ, yawˇ Roˉmaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve shu hpehˇ keu a ve, hkui kawˬ laꞈ kawˬ keu a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ to peu teˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˇ 11 ka naˇ 1 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'e te ve yoˬ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˍ piˇ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˇ ve 1 ka naˇ 21 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve ceˇ. Suh k'o yawˇ awˬ pon awˬ bon g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˇ ve 2, 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ sheh g'a teˇ pawˆ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ te ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ pa taw, anˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to suh baˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. A shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh a shu yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ ceh cuˇ leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ la maˇ g'a htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, jehˬ meuˇ pehˬ lo chehˇ ve chaw kaꞈ Jawˇmawˇ yaˇ hk'a shuˍ g'a meuˇ caˇ tuˬ yoˬ. Tawˍ nyaˆ hpehꞈ ve kaꞈ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Aˉ htaw maˇ tcuhˆ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ yehˇ laˇ k'o tcuhˆ ve aˉ htaw hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ taˍ k'o, uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Maˇ g'a hpuˇ tuˬ, maˇ g'a hkanˍ tuˬ, maˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ, Ngaˬ hui chaw awˬ to hpuˇ htaiˇ mawˬ htaiˇ jawˬ htaiˇ shiˍ ve k'o, oˇ ve chaw hk'awꞈ nawˉ leh ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh nawˬ taˇ k'awꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'a shuˍ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ lo gaˬ e htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ha lehˬ k'a g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve taˇ te. Hpuˇ htaiˇ yonˍ ve te k'o hk'awꞈ nawˉ leh ve pa taw, ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh awˬ tehˬ awˬ na yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ cawˬ taˍ peuˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to pui mawˬ htaiˇ jawˬ htaiˇ ngaˬ hui yonˍ puiˉ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˬ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ g'a leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ, biˇ la maˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ leh yawˇ hui te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve naˍ paw teˇ maˬ le le nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ nawˬ gu laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ awˬ k'o chaw mawˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ la teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ coˇ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw leh awˬ baˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh kanˉ te chehˇ ve henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaˇ taw, yaꞈ ve hpiˆ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ ve, ngaˬ hui maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ gu leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh maˇ faˍ maˇ liˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ k'oˍ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai ve htawˇ, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve juˇ fuiˍ taˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, yaꞈ k'aw hk'aw lo nawˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ suh k'ai yaw k'ai tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ ve yoˬ, k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ htaˇ kaꞈ htaˇ gaˬ kaꞈ, nawˬ hk'aˬ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˍ ve maˇ k'oˆ, shaˍ ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la htawˇ, dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh lo biˇ chehˇ. Daꞈ ve nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'a suh g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ ve yoˬ, k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ htaꞈ gaˬ htaˇ, nawˬ hk'a suh ceh k'ai yoˬ. Haꞈ ve maˇ k'oˆ, shaˉ ve maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ